Быйыл Россияҕа литература сылынан үгүс тэрээһин тиһигин быспакка ыытыллар. Суруйааччылар айымньыларын кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэр үйэлээҕи уһансар үлэ Үөһээ Бүлүүгэ саҕыллыбыта ыраатта. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Үөһээ Бүлүү улууһугар өссө уларыта тутуу кэмнэриттэн айар кутум сулҕана сууламмыт, литература сайдыытыгар дьоһуннаах кылааттарын киллэрбит Бүөтүр Тобуруокап, Афанасий Федоров, Николай Якутскай, Хэмэн Рупап курдук тумус туттар дьоммут музей библиотекаларын оччолорго ыччат дьоммутугар хаалыа этэ диэн санаалаах улуус культураҕа салаатын салайааччыта Александр Дмитриевич Тойтонов төрүттээбитэ. Бу музей библиотекалар төрүттэниилэрэ соһуччу буолбатах этэ. Александр Тойтонов айымньыларынан улааппыт, Бүөтүр Тобуруокап учуутала буоларынан саҕаланан барбыта. Бу нэһилиэк бэйэтэ историялаах, бэйэтэ чулуу дьоннордоох. Ол туһунан баһаалыста Петр Николаевич кылгастык кэпсииргэ кэпсиириҥ буоллар дии. Ордук үөрэрим бу мантан ити культураҕа даҕаны, тыа хаһаайыстыбатыгар даҕаны булка-алка даҕаны бастыҥ дьоннор республикаҕа биллэр аатыра дьоннор таххыбыттарыттан ону мин үксүлэрин билсэрбиттэн наһаа диэн үөрэбин. Александр Тойтонов өссө Чороон вокальнай-инструментальнай ансаамбылга конференция быһыытынан үлэлиир эрдэҕиттэн Петр Тобуроков көрдөөх кэпсээннэрин көрөөччүгэ итэҕэтиилээхтик тиэрдэрэ. Александр Тойтонов алтынньы бэһис күнүгэр төрөөбүтэ 60 сыла. Инникини өтө көрөр, кэскиллээҕи кэрэһэлиир салайааччы айбыта-туппута быйылгы литература сылыгар ордук тоҕоостоох буолла. Кини аата миэхэ чаҕылхай баайтык көстөр. Онон буолна ол онно проектнайдык толкуйдуур киһи эбит этэ. Хаалаабыт диэлэр барыта проектнай диэн. Ити проектное мышление диэн олох атын. Билин год литература бара турар, но кини болна литература, ну болна проектаах этэ. Ол литература проега бүтүн болна туох республика үрдүнэн да үчүгэйдик киэҥ тарҕаныахтаах эбэтэ бэйэм бириэмэбэр хаамай болна бу искусствоҕа, культураҕа уонна особенно культура халататыгар уонна үлэҕэ үктэнэрбэр төһүү буолбут, тирэх буолбут киһинэн аныыбын Александр Тойтоновы. Бу музей библиотекалар Бүлүү федеральнай суолугар сыталларын быһыытынан инникитин литература угуйар суолугар кубулуйуохтаахтар этэ. Онон айар кут, айар тыл уйаламмыт нэһилиэктэрин дьоһун дьонун үлэтэ-хамнаһа өссө сайдыа турдаҕа. Алексей Константинов, Александр Адамов, Алексей Старостин, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.